Savoy, Tato Tapua ile tua ile neitaya. Ule leo le walanga ile vau, ina tau ia o tau le alo le li, ia fasa sao na, Tato Titalo. Le atu waelo mato taba, o mato wafiatu ila wafio le neitaya o fou, o le tapua inga ma le o singa taulanga alo watumu. Ina ia e whaafafonga mai ma e talia mai. E ala ilo au ina mai o lo wangang pa ia. E whaatu tumu ina i mātou umatai tōtas. Ina ia mātou whaia ina i tapua inga i le whaamaoni. Ma le mi ngāo i te tau ai. Ma ia i umea u ma le whaasilisili ina o lo vi inga. Mātou te talo e ala ia Yesu le mātou a rifa ola. Amen. Whai tau ina o tuspa ia. O le tusi whiwhilia o ne tae au. O le evangelia mātai o lon tā upu e tolu. O le au whai tau ina mali fwoi upu mua mua. Se ia whaangata mai fwoi upu e ono. Whaafonga o awhionga pa ia lo tātou ali. Ona po ia na sauai Ioane le Papatiso, ua tala i atu le vao i utaia, ua whapea atu. I nā salamo ia o tou, ua lata mai le mālo le langi. A wao ia lava le nei na whai mai ai le profeta o Isaia, ua whapea mai. O le leo le wa alanga le vao, i nā teu ia o tou le ala o le ali. Ia whasa sa o nala. Au Ioane ia, sa o fulu ka mela. Ma le fusi pau ilona sulu ngā titi. A o ana mea ai, o se a ke rise, ma le meri vau ia.
O na o atu ai le ia te ia o Yerusalema, mai uta ia uma, a toa malei tu uma o Yoritana. Ua papatiso ina fo i la tau Yoritana e ia. Ua tau atu ai la tau, a la tau wanga sala. Ia whamanuia mai le atua e ala tātou whaitau ma whanongolongo ia na whiau pa ia. Whamalama mai lo na nganga, le winga lo loto lo na whetalai mai mo i tātou. Mai atu mau pe ia te ia le vi inga, nei maso umai o i le whaavavau. O le launga suafa o le atua tamā, le alo ma le angau pa ia, amene. Uau whao ngā ina le, se vahenga le fo i upu e tolu, e whai mamatua, o te whai tau ina whaapea. O le leo le wa alanga i le vau, ina teu teu ia o tou le ala o le ali, ia whasa sa o na ala. O le manatu au tu o le nei aso, e whaapea, ua mana o mia se whaalelenga. Ua mana o mia se whaalelenga. O le vala o wina o Ioane le papatiso, i le tusia mātaio, o ia wana whaailoa mai le afio mai o le Mesia. O Ioane le papatiso, o ia lava lea na valo ia e profeta o Isaia. E le ngata o ia o le leo na alanga ina i le vao, mo le teu teu wina o le ala o le ali. A o ia foi o le avi fe au, o le saa valia ke riso. O ia na mua mai e papatiso tangata, ina ia salamo, a o leia fio mai le Mesia. O le tala inga Ioane, o le whailo a ina o le o mai o le malo le Mesia, na te au maia le wha o la tanga mo tangata. O le whi au le tala le lei, o le fio mai o le atua e toi wha le lei mo na tangata. A wase lumanai, masi wha moe mo tangata uma. Ai mai se se manuia mo tangata uma. E tupunga mai o ane i le ngafa whawhiwhi au. Le ngafa leo arona. A o lana ngaluenga mo le whaalaulo a ina le malo le atua. Ele ila unga ina se pulela. Ai sa manui au vai maunga. Sa pua inga i mga ana. O le leo lewa alanga i le vao. Ua whaatusa o nofoanga o tangata le loloa. O tangata o ngoto unga o lato wha moe le angasala. O e ua whewhewe le malama o le atua. Tangata tonu ia. Ua mana o mia le toi wha le ina. Ua mo o mia le wha atala le ina. Ua mana o mia se whi au wha le anganga mo lato. Ao le ia fio mai le Mesia. Ao le wha moe leo le atua mo Ioane le papatiso. O ia o le leo mo le atua. E ala atu i ona tangata. O le leo na alanga na te wha le lei loto ma maa fau o tangata. E ala ina ia papatiso ina i le vai tafe i o le tana. O le papatisonga o le salamo. Ia maua e tangata uma o Yerusalema mai utaia le salamo. Ma ia sa unioni ma whaatalitali tangata uma. Mo le afio mai o Yesu. Hao le ngā ruenga fo ia Ioane. E mo e uma ua tau ma mao ma le malama lama o le atua. O e ua pule se le pule le angasala. Tangata ia e mana o mia le toi whaasanga mai i le atua. Asanga mai ma le loto a toa, ma le mafau a toa. Ina i o lātou talia ngō fie, le whi au o le whaalatanga. Le whi au alofa. O le whi au ofo ngia. E winga i le malo le atua, ua au mai e Yesu. Whai mai le mori maua mātaio. Toa tele tangata mai Yerusalema mai utaia uma. A toa ai mai tu uma o Yoritana. Ua papatisoina i Ioane. E le ngata o le papatisoina. A ua tau foi a lātou wangasala. Ina ia wha mamaina.
O le wheau whamalosi au fo i lea mo le tātou atunu ule ni tai au. O le atua lava e pule au au i mea uma lava. I le ta abilinga o le nei lalo langi o tātou wola ai, o tau so i fua ai. Nei aso ma le mata fele mai o le maufa a fita au le tutupu. I a inga o nuu ma le atunu. Ua o lava i kale sia pele a keriso. A o ai e mafua ai. E mafua lava o i tātou. O tātou o fia sili ma le fia vi ia. I le vā o le isi tangata i le isi. Ma ua o atuaina le iloa le vāta puia ma le atua. Ua fia pule i lana fuafuanga. A o le atua. E leo si atua e tau i masui. O le atua e wha maa ngalo, ma wha ngalo. O tātou vai vai nga uma. E sili o na lata mai a te i tātou. E ala le mafuta mai o lona nganga i a te i tātou. Le ala fo ile na valo ia e profeta o Isaia. Le ngā ruenga Ioane le Baptiso. O ia o le te wala. O ia na whailua mai tangata i utaia ina i Salamo. Mga lulue mo le file mu. Mai a toi whaale lea lava i la tau lava. O wao le afio mai o le atua. E nate au mai le wha o la tanga le lalulangi. Nate au mai le tala le lei o le file mu. O le afio mai o le atua. E le ngata ina ia tapena se wha moe fau. Mo ona tangata i lona maa lo e wha vang. A o lona li utino tangata la valea e ala ia Yesu. Ina ia mawhai o na militino ma wha atasi ma tangata uma. Tātou ma fau wha atasi. O le ale tu a inga leo lo tātou whaalongoina. I to tonu o tātou a inga o le nuu manatunu. Peni leo wha vai tangata. O ni leo wha bevesi a inga. O ni leo wha fia mafutanga. O ni leo wha mawhana tangata. Au leo wa o mai le whiau le tala le lei. E ala mai a Ioane le Baptiso. Tātou te mana o mia ni leo wha mawhana tangata. Leo le ngalurue wha atasi mo le file mu o tangata uma. Leo e atia e ai a inga. E mao popo ele nu. Maola ai le tala le lei a Keriso. Ni leo e wha le lei ai mafutanga ua fifuli tua ai. A e a le vāo tangata male atua. Mana tua. O tātou umalava o ave fe au o le atua mo osi foi tangata. E tofu lava tātou ma vala au wina ese. O tā leni ma ngava. Ua whaata mau a inga ina ai e le atua. Tātou loto te tele. Ma ia fe wha mawhana ai tātou uma. O tātou lava e ngā lulue mo le toi wha le leia o tātou. Ma wha tupu se wha moe fau tu tonu o tātou a inga. Le ka le sia ma le atunu. O na manuia lava lea o tātou. Ma maua se lumana i fia. O le fio mai o le pepe o ke isi masi. Le a foi ua lata o na tātou wha manatuina o lona fio mai. O Yesu Keriso. O ia o le leo na alanga i lunga sa tauru. Wha pia mai. Ua tau. Le wha o la tanga le nā ua ia tapena ina mo le tangata. Ina ua ia fio mai le lanolangi. Ua tongi ola i tātou. O e ua wha tā whea masaisai tia i le pule le angasala. Tātou talia le wha o la tanga e ala i Salamo. Ma le wha tua moni ia Yesu Keriso. Manuia le nei aso i fe au mga luengo le awhia ngai mo le tātou watunu. Amen. Tātou pe pese i le atua i le pese o saunia. Yesu matou te whaafetai ua whailau pule e o lai mano ua e mano ua saurea ua te
Se tato wifo ma fa maulalo i le atua e ala le talo. Le atua sili e se o lau fio le atua tolu tasi pa ia le tama le alo ma le angang pa ia. Mātou whaafetai lau fio le neitai au fou. Wau whaina e tai saunga le mū mai soi fua lo atunu. Wa mātou wau lia mai ai le nei aso fou. O le whaai unga o le nei vai aso. O se aso e whaau popo ilo mātou ola. A o le whaai longa foi o le ola fou e te au mai ai le tangata. Mātou whaafetai. Wau mawai atu le pongisa. Pa tō mai ata o le mālama. Sa e le tautu le moe tama. Ai sa e sila lo fa mai. A o mātou mālo o loio mātou moenga. Whawhetai ua mau atu le nāwa yaso. I fe au mga ruenga sa whea ngai malo atunu. Le newa e tai saunga le mu mai mātou le nei tai au fou. Whawhetai ta mā ua manuia i mātou. Ono lo wha maru mai. A wae tele tu la fua ina lo mātou wola. Mātou vi ia la wala o fio. A wau mātou whaitau ia ua fio ngapa ia. O le suli o mātou vai o le malama lama o mātou wala. Na te wha malama lama ina o mātou loto ma mafau fau. E ala le fe au o le tala le lei. Wha whetaita mā. Ono le fisosoani sili o le angang pa ia. Na te tau tōlua ina i mātou, i fisosoani mai a te i mātou. E mātou fe au mā mātou ngaruenga. O mea uma mātou te whaatino. Mātou whaafetaita mā. Whaasisiri mātou whaafetai le nei tai au. O le taulanga tūtasi ala soifua a tō keriso na sasa mai. Tāpena ina le whaolatanga. Waia tō so ai le mawhatanga o i mātou malau fio. Ia tu mau atu peila o fio tama, le pule au malawa nei maso umai o le whaavavau. Le atu wai, ia e whaamanuia e lo atu nuu le nei aso. Le ata ape atu i whi au mga luenga, i la tau olo ngā lulu le malo, o mata ngā luenga i se o kampani, a e ale pito la au o le e ka le sia so whaatas, ia e whaamanuia. O mātou matua tausi, o nei mātou whanau maku mai a o onga. I la toule, whea ngai ma le atina e ino le vau, le ngata i whale le atina e ino a inga. Ia e whaamanuia ta mā, i whe au mga ruenga le a whea ngai ai le nei aso. Mātou ta talo te whaamanuia ia te i la tou, whatau tolia le whala efu, mōtanga se ngase to tono lo atunu. Ia e whaamawhanawhana, mai e anga le lei atu ia te i la tou. Au le a whea ngai ma le malo ma le kalesia. Ta mā, ia e whaatau nuuina ma le manuia. O a fuafuanga umalo atu nu le nei aso. Ia malutia i mātou umai ua aonga le lei. Tama whanau alo atu nu sa ili manuia i nā atu nu e mamao. Ia e wha manuia ia te i la tou. Ta mā o mātou te talo ia. Mātou wafo i nā atu. Whaatasi matatalo leo ai lo atu nu. E te whaafofonga mai ai ta mā mai e talia. Au ni o mātou se mani o mātou wangasala. Ta mā ia e whaaparipare alofa mai a te i mātou. Ua o mātou te talo. E ala ia e sur mātou ali i mara mātou whaola. Ai e tū mau mai o mātou runga lo manuia malau while mu ta mā. E lo fasisiri eso i Jesu Keriso lo mātou ali whaola. Mā futaina pēi mātou e lo lava ngang ia. Nei maso umai o le whaavavau e whaavavau lava. Amen.